มหาปรินิพพานสูตร Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Handa dāni bhikkhave āmantayāmi vo. Vayadhammā saṅkhārā appamādena sampādethāti. Ayaṃ tathāgatassa pacchimā vācā. Atha kho bhagavā paṭhamajjhānaṃ samāpajji. Paṭhamajjhānā vuṭṭhahitvā dutiyajjhānaṃ samāpajji. Dutiyajjhānā vuṭṭhahitvā tatiyajjhānaṃ samāpajji. Tatiyajjhānā vuṭṭhahitvā catutthajjhānaṃ samāpajji. Catutthajjhānā vuṭṭhahitvā ākāsānañcāyatanaṃ samāpajji. Ākāsānañcāyatanā samāpattiyā vuṭṭhahitvā viññāṇañcāyatanaṃ samāpajji. Viññāṇañcāyatanā samāpattiyā vuṭṭhahitvā ākiñcaññāyatanaṃ samāpajji. Ākiñcaññāyatanā samāpattiyā vuṭṭhahitvā nevasaññānāsaññāyatanaṃ samāpajji. Nevasaññānāsaññāyatanā samāpattiyā vuṭṭhahitvā saññāvedayitanirodhaṃ samāpajji. Atha kho āyasmā ānando āyasmantaṃ anuruddhaṃ etadavoca: Parinibbuto bhante anuruddha bhagavāti. Nāvuso ānanda bhagavā parinibbuto saññāvedayitanirodhaṃ samāpannoti. Atha kho bhagavā saññāvedayitanirodhasamāpattiyā vuṭṭhahitvā nevasaññānāsaññāyatanaṃ samāpajji. Nevasaññānāsaññāyatanā samāpattiyā vuṭṭhahitvā ākiñcaññāyatanaṃ samāpajji. Ākiñcaññāyatanā samāpattiyā vuṭṭhahitvā viññāṇañcāyatanaṃ samāpajji. Viññāṇañcāyatanā samāpattiyā vuṭṭhahitvā ākāsānañcāyatanaṃ samāpajji. Ākāsānañcāyatanā samāpattiyā vuṭṭhahitvā catutthaṃ jhānaṃ samāpajji. Catutthā jhānā vuṭṭhahitvā tatiyaṃ jhānaṃ samāpajji. Tatiyā jhānā vuṭṭhahitvā dutiyaṃ jhānaṃ samāpajji. Dutiyā jhānā vuṭṭhahitvā paṭhamaṃ jhānaṃ samāpajji. Paṭhamā jhānā vuṭṭhahitvā dutiyaṃ jhānaṃ samāpajji. Dutiyā jhānā vuṭṭhahitvā tatiyaṃ jhānaṃ samāpajji. Tatiyā jhānā vuṭṭhahitvā catutthaṃ jhānaṃ samāpajji. Catutthā jhānā vuṭṭhahitvā samanantarā bhagavā parinibbāyi. Parinibbute bhagavā tisahapparinibbānamahābhūmicāro ahosi. Bhiṃsanako lomahaṃso devadundubhiyo ca baliṃsu. Parinibbute bhagavā tisahapparinibbānabrahmā sahampati imaṃ gāthaṃ abhāsi: Sabbeva nikkhipissanti bhūtā loke samussayaṃ, yattha etādisō satthā loke appaṭipuggalō, tathāgato balapatto sambuddho parinibbutoti. Parinibbute bhagavā tisahapparinibbānasaggo devānamindo imaṃ gāthaṃ abhāsi: Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukhoti. Parinibbute bhagavā tisahapparinibbānāyasmā Anuruddho imā gāthā abhāsi: Nāhu assāsa passāso, ṭhitacittassa tāyino, anejjo santimārabbha, yaṃ kālamakarī muni. Asaṃlīnena cittena, vedanaṃ ajjavāsayi, pacchotasseva nibbānaṃ, vimokkho cetaso ahūti. Parinibbute bhagavā tisahapparinibbānāyasmā Ānando imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tathāsi yaṃ bhiṃsanakaṃ, tathāsi lomahaṃsanaṃ, sabbākāravarūpete, sambuddhe parinibbuteti. Parinibbānasuttaṃ niṭṭhitaṃ.